Mbiamono samari tano ndali atanja. Aiga no bwana kenyoro kya mabuko liribe. Era mabuko sabrokese. Chumaine botuko. Na rwe gasibya ngaikachinsa ibera. Gasoa nyumba. Kaligere ibintu byane ngasoa nyumba. Gesibi. Kera nesibi tukarara. Tuararire chekere chinsa isano na moiga nenusu. Alini wetu murangu gwe kubuga murangu ya nyumba ime kalanga ngana abana kero kende basoka bakoyande yacha nyumba nkarara ake kichekere chinsa isano na berega chiko chikaba chinsa isano na isatu nalituraire nkanyora abantu basoira stokora na basa ya balenga abantu banu yoka nasoiga bakolimye mu estima kibali mu estima alibana abantu abasoete toje kuli ala singa abana abayibi alibata ngarara chini suka rara chini nkuraranse mukungwara na ali ntubata mwana makore na babu chikasaba na miaka ibere bako mondenga we mama nyanyasa mtoto kera bate abayigo bakerna swansa alinse ngaswanse umuntu nali montanga agetekerana igete kurbolire umuntu okongesa kera umuntu yangesa alimbo atete bono nkararanse kernara aranse bono nkanyora abantu abakungita bali nepagi bakombole ngopi pagi yako kera bambote ngopi pagi yako ya kasi nali naje ko batebi ngacha kumanya abantu abakumba do chine chibasa bataite mukungo ko batebi nga pagi yake siko hapo kuna epagi nere yarenga abwe ngao bakakana ngatali bakonyetera mukungu kera bakora igo bakongesa ngesabu nsabu nali ngi mogete ngaigora chikwa drop chane chirade senko gachebesa ngababwate pagi eri yana ngare ngora aboli ni bayana senko gacha nali mbayeta kinaba nandi bano muntu ndo kongesa nali bangi mogete kurumali bakondeta nandero kibanda etero bakabwata bagansaba asenal tubegete TV naro bakonyigori ali nkoyigora naba igorera abwe bagocheki abwasa kabatingale kale ali ngobacheki bakanyora kende nkeyo bagasikie TV ali bakanyora kende nkeyo ali nali amakwande ngapa kuna kitu kera kwana nandi bakongonchora gitu ko rubona nandi bali wocha aba baka dining yabu nombegete TV nandi bantu gosiko gocha sitting room nali nkorra baru chirimo kunkuru mali bakomatenga we mama rara chini kai nani ngocha kuminga mangana ya nduche na balenga makom pare tiri mukungu wocha bamubekirense ebarasa ri mukungu kabata bono ngacha ngasuka nanje bano bangira niri bangoncho ira banta bana botore na barabwamu bono to chiri bako mugana mbaro chito gotana bagintini korra mbantuke bakondeta gocha kera bandeta gocha igero bakambe bono ando mokongesa iga makere ogonte ilara chini ngasawanse nali mbonto yambwateta se France okongonto mutukabira okondeta bono ali mangana yabete tukabera abugo kanyana baire pagi lakini okoranga kisa chirina achite okoranga umuntu gakonya gotokora timing igatanga nte nyumba kaigorera babande itukeri mbranja atwete kada tu asata nyumba nganto chana na matobe igo muntu gasata mapema akatutanganira nyumba kaigorera makole igo nakanya yatubangire ali bana mangana yabete kada mukungo wecha kuli araisi ibi ngo mukungo gokura gagukura isiko jengabwata bono ngaragira nganya ba mukungo yakura ba kwanta bakora basa bana ba mukulire Jibano ngakira nali ngweta ukura gocha faranda isiko kara kira ali abantu baide jirani chichete iga ina aratonyora nalwe sabanga mbiyamo nabantu baitumba tokonya chichirani mbiyamo no mwabogete mogatokonya mugekuwa na uwesanga nabaya nyarikanite mubwata abantu bali lakini ndabone kabatulete mbiyamo nabanya byasa bali bakaroka bacha nabasani baite nabairi bachira na inu mbiyamo nasogocha kumanya story mbiyamo no nantonda gotwali birera mbiyamo nagaki aina aratonyora bano nchege ntonalwe sabe serikali mangana aratobereire akia bantu baratobire kurukeroka bona andi batu batire nyumba stamenyete nalwe sabanga bona iga stoikeire gakintu bwatikende nabana batuikereire konya kakene tokokonya ndi twara ntubwate bona nalwe sabanya sa tokonya na bantu ba security agencies nalwe sabaka muranje bakeroka ali ntomenyere tobwo sai bona buna tubwate bwo mpeso bwa bantu bagotomnyoki no tokorara gochigota kwa igwo ngambe oge kugusa kwa bwana abaibi igona babona abatya serikali nabo kwa igule gento bate mukora chungusa mangana mbakwenda barara gaki mbiyamono se barali baito sogocha nale go sabanga mbiyamono mwenda gotaremi butambe igegente kenge retetembe mbese kenyoleke ko togo saba onyonde kabwate meroberi ende nande goche familia twara go saba gaki ba bere undali anyara gotokorere gasi yetu butambe kera doje nga otuira nirmaega konye na tokonyete abangina bai abagotu nero konyo kubaretera bisiringi byabo igo bakonya batari kwinyara abandi bare marete bare nyumba igo twasabire tata nga nyasaya nyari kumuiraneri egere ndari anari kuirana buna butambarenge mona ba minto ba GCFM
asogocha korora oyo ominto ndari egente kabange ngiatokune seng'enchokeria egento ya kawaida na egente ekeroro sana. Inche na omosani bondari ang'akerete esimi chiri ituko riria afami etu ang'akete esimi saa 11 na robo ase eng'encho abwate obororo obonge tincheti konya gokwana nere mono na inche amariga akarwa amaiso ane ngakira ngacha rituko rikobwati na bono buna naachire naende komoa pole. Ondari na omonto ogokonya onde bwensi ase omonto oria omomanyete ondari na omonto ogokonya onde bwensi tari monto nyone ni bakorigita ring'ane gochibona ere komokonya enke abange na abanto abange na abanto baisika egokonya. Nanje tigang'iraneria mbuya mono Kiss FM mwachire gotwaiga nkaiga pole ase eng'encho abayi batochandire nkaga iga bachire korwania nko yane komoibereni ibo nanje nabairaneria mbuya mono Kiss FM. Ase amarieta ngorogochochia ogoti korwa keroka ekamba ekoroto. Ase amarieta nigo ngorokwa ripati ndoyo mose ondari na omosani one tokorakorana ebiasara oni ntwekare toigwa eng'ana eye nigo yabae ng'ana ya ogokumia aki abanto aba nare kobasaba naende onde obwate karang'ari kende ochia ase ondari atigane pi infact tari besa gose akabwate ebesa abwate enke ya ogoonchoreri ya ogosomeria abana bono mwaiyerire yonsi bono ng'aki roche abana bacha komenya gaki naende onde kobwate karang'ari kende tiga nchatigane ondari baminto. Ase amarieta mora barongo ondari momura ominto bono tobwate obwoba ase eng'encho abayi bachakire gotochera botuko tiga Nyasaye atokonye.